Si kumbang terkena ngorok tadi pagi. Ini sore hari jam 3.30. Obatin dengan produk Obama. Ini namanya Obama. Dikudak, diaduk-aduk dengan air hangat. Dengar suaranya kan? Berdiri saja sudah tidak mampu. Demam, mata berair. Oke, kita tunggu selanjutnya. Halo, selamat pagi. Si kumbang kemarin sakit, sekarang sudah sembuhan. Berak kehijauan sudah mulai keluar. Dengan obat Obama ngorok cukup 24 jam memulih kembali. Ayo kita bersih-bersih, berjemur di pagi hari.